sih? Besok kita UAS anatomi. Di mana kelasnya? Di sini. Di sini. Jam berapa? Jam 8? Jam 8 ya? Kenapa? Oh sih. Pagi banget. Kar. Masa lagi makan apa sih? Mau ciki. Lu tau gak sih berita yang harga bakso naik? Oh, yang dari 3,5 jadi 5.000 itu. Itu Hmm. naik tau. Parah ya, lumayan banget loh. Naiknya Iya. 1.500. Bener banget. Tapi kan yang pagi enggak ya, tetap 2.000 kan ya. Iya pagi nggak? Tapi ya naik 1.500 sih. Berasa sih ya. Pagi masih shock. Kan, begini. Ini ambil aja. Oi Kar, oi Kak. Apa kabar lu? Dari mana Kak? Dari kantin ya? Di toilet dulu apa? Teman-teman, cara batuk yang kayak tadi tuh salah loh, karena batuk ada etikanya. Pertama, gunakan masker ketika batuk. Kayak gini nih. Kita UAS apa sih? Besok kita UAS anatomi. Kelasnya di mana? Kelasnya di sini. Di sini. Jam berapa? Jam 8 kayak biasa. Kar, sebentar. Etika batuk yang kedua, sehabis batuk, cuci tangan dulu, baru makan. Kayak gini nih. Asal lu gimana? Mau dong? Nih. Tadi gue cuci tangan dulu ya. Ketika batuk yang ketiga, jangan meminjamkan alat makan atau alat minum kalian kepada orang lain, karena itu bisa menularkan penyakit kalian kepada orang lain. Masih harga tarif baksonya naik tau. Oh, yang dari 3,5 jadi 5.000 itu ya? Lumayan juga tuh naiknya ya. Lumayan, 1.500 naiknya soalnya. Iya. Setiap hari 1.500. Berasa banget sih. Jadinya berasa. Tapi yang pagi nggak naik sih. Tetap 2.000 ya? Ya iyalah, jarang sih yang naik yang pagi kan? Iya. Kan, kayak gini dong. Tapi gue lagi batuk. Nanti lu ketularan gue. Oh iya, nggak jadi deh, ntar gue beli aja. Batuk yang keempat, jika kalian batuk, usahakan bersihkan tangan kalian dulu sebelum berjabat tangan atau bersentuhan dengan orang lain. Oi, Kar. Oi. Jadi dari video yang di atas itu, etika batuk yang baik dan benar itu yang pertama, kalau kalian batuk, kalian sedang ngobrol sama teman kamu, pakai masker, usahain. Terus yang kedua, kalau kamu mau berjabat tangan sama teman kamu, usahakan tangan kamu lap dulu. Terus kalau kamu lagi batuk, usahakan kamu jangan kasih minuman apapun atau makanan apapun ke teman kamu. Dan yang terakhir, kalau kamu mau makan atau mau ngelakuin apapun itu, kamu harus cuci tangan dulu. Itu yang baik dan benar. Nah, teman-teman, sekarang udah pada tahu kan gimana etika batuk yang baik dan benar? Mulai sekarang, pergunakan etika batuk yang baik dan benar itu ya, agar orang-orang di sekitar kamu tidak tertular oleh penyakit kamu. Besok puasa anatomi deh. Cuma satu doang. Satu doang. Di mana kelasnya? Di sini. Kak. Besok UAS apa? Besok UAS anatomi. Jam berapa? Jam 8. Kelasnya di mana? Di sini. Di sini. Kar. Apa? Teman-teman, batuk yang tadi seperti tadi itu salah, karena batuk ada etikanya.
Etika batuk yang baik dan benar adalah pertama,